Selamat lemai sereta meri tabi basa ngagai kita semua begulai enggau aku Crispin Fowler ba Buletin Ukas Iban 3 Disember 2021. Batang berita. Gabungan Parti Sarawak GPS ngerintai 24 calon baru bediri ba pengawa bepilih besai negeri ke-12 PRN 12 Sarawak. Chairman GPS Datuk Patinggi Tan Sri Dr. Abang Abdul Rahman Zohari Tun Datuk Abang Openg madah, calon baru tu berumur ari 30 ngagai 40 tahun. Satu lagi ialah kita juga memperkenalkan beberapa muka baru yang berumur di antara 30-an hinggalah 40-an. Kerana kita percaya bahawa mereka ini akan sama-sama kita latih dan seterusnya didedahkan dengan politik ala Sarawak. Kerana politik Sarawak adalah politik yang memperjuangkan masyarakat berbilang kaum, berbilang agama, berbilang budaya dan juga keturunan. Ia berjaku munyinya udah nerima watikah nyiri calon GPS ba Indai Upis Parti Pesaka Bumiputera Bersatu PBB di Kuching sehari tu tadi. Datuk Patinggi Tan Sri Abang Zohari nambah ke jaku ya, calon ke baru tu berpelasar ke ekonomi digital ngau pengelikun rampak menua. Dan keduanya, landscape politik Sarawak hanya orang Sarawak yang tahu. Sebab itu GPS meletakkan tema kita iaitu Sarawak First. Dan juga wawasan ekonomi kita yang berlandaskan landscape ekonomi baru yang berteraskan kepada digital ekonomi dan memberi tekanan kepada sustainability dan juga alam sekitar. Pihak Megak Kuya sidak tu ngembuan cara kelirik empu nentu ke Sarawak terus dikemansang. Pendedahan orang muda sudah tentu mereka mempunyai cara mereka sendiri dan sebab itu kalau kita lihat daripada senarai muka-muka baru ada yang baru umur 30, untuk wanitanya ada yang berumur lebih kurang 32, 33. Ya. Inilah GPS. When we talk, we do it. Bak program kesepaka, Datuk Patinggi Tan Sri Abang Zohari madah ke dekat berdiri bak penduduk Kunsil Negeri Dun Gedung bak PRN 12 tu ila. Sebelum tu ia bak penduduk Dun Satok sepenglamak 8 renggat dikena nganti Datuk Muhammad Narodin Majais. Kelimpah harinya, sapit ia Datuk Amar Douglas Ugah Embas enggau Datuk Amar Awang Tengah Hali Hassan mengkang ngetan ke penduduk Dun Bukit Saban enggau Dun Bukit Sari. Berita di Bintangur. Palan komersial Bintangur dekat ngubah landscape pemansang pasar Bintangur ke dipelabak ke tembuk digagak beberapa tahun ti dekat datai. Kepala Menteri Datuk Patinggi Tan Sri Dr. Abang Abdul Rahman Zohari Tun Datuk Abang Openg Madah, palan komersialnya dekat nyadi pelasar pemansang ekonomi digital ngagai pasar Bintangur. Projek tu kesannya banyak kepada masyarakat kita, khasnya orang Bintangur. Kerana saya pernah datang Bintangur mari kecil. Kerana abang saya ketua polis itu. Jadi saya diam di kuarters, ada kuarters polis. Jadi kita melihat Betangor dari tahun ke tahun berubah tapi kita mau juga dalam era digital tu Betangor pun juga ada ekonomi digital dengan pusat yang inovasi tadi. Tahniah kepada orang Betangor. Ia berjaku bunyinya bak pengerami nyain sempekat pemertiati MOU antara Lembaga Amanah Kebajikan Melayu Bintangur LAKMB Tabung Baitul Mal Sarawak TBS enggau Kumpulan Syarikat Naim di Bintangur Sari tu tadi. Kepala Menteri Megak Madah, Bintangor deka ngasai ke pemansang hasil kerjasama hari tiga pengari rakyat ianya Kaban Parlimen Tanjung Manis Insinyur Yusuf Abdul Wahab, Penyandang Adun Semop, Dato' Abdullah Saidol enggau Penyandang Adun Meradong Dato' Ding Kong Hing ti nyadi siti tim gabungan Parti Sarawak GPS. Kelimpah harinya Kepala Menteri megak mengemendar ke beberapa bengkah projek di Bintangor. Benteng. Okeylah. First phase 17 million. Okeylah kita mula benteng ya. Jangan tanah tersusul. Keduanya jalan, kita ucap terima kasih kepada Yang Berhormat Usup kerana dapat peruntukan dari kerajaan pusat untuk mula 45 juta jalan. Daya Datuk Ding pun nangga waterfront tadi ni dapat nak ngatan dak no ya. Kacak gila waterfront dia. Bolehlah Datuk Ding, kerajaan akan meri waterfront di kawasan yang sebenarnya dah dilulus saya. Notok dah dilulus. Nunggu SPA dan peruntukan telah di set aside lah untuk waterfront tu dan waterfront tu akan bersambung dengan projek yang ada tu. Pihak megak kuya, projek ngemanah ke Kompleks Lumbak Bintangor Palan Recreation enggau Jematan Muhibah belak dikebenar ke. Palan Komersial Bintangor sebagai hari pengeransing Lembaga Amanah Kebajikan Melayu Bintangor ti bekerjasama enggau Tabung Baitul Mal Sarawak TBS serta Kumpulan Syarikat Naim dikena ngemansang ke Pasar Bintangor. Palan komersialnya dekat disikap enggau bangunan kedai Waterfront Gelanggang Petang, Kuarters Perintah ngemanah ke Masjid Palan Innovation Bintangor enggau Dewan Suara Bintangor. Berita di Miri. Upis Menteri Utiliti Sarawak enggau Upis Air Menua Pesisir Jebab Sarawak udah mujur ngagak stesen pam booster Bekenu ke baru. Kelimpah harinya, tanggi air tikas tinggi di Tiris Ungkup Kampung Siwak Terahat, Depo Immigration ngau Kuala Sibuti Bekenu, agi benung digaga alai dua bengkah projek tu berungkus 14 juta ringgit. Sapit Kepala Menteri Dato' Amar Awang Tengah Ali Hassan madah, projek tu sebagai hari pengeransing Perintah Sarawak nentu ke peranak pelilih menuanya nerima sistem air bersih. Nah, kat dia tu, ku ya, projek stesen pam booster ti ngembuan kapasiti 1.2 juta liter sehari udah tembuk digagak lalu dipelabak ke dekat mai penguntung ngagai 19 genturung pendiau, dua rumah panjai, sebuah sekolah enggau sebuah palan depot immigration. Pihak megak kuya, projek ngagak tangki tikas tinggi tiris ti ngembuan kapasiti 2 juta liter dia tu benung digagak 62.2% penembuk lalu dipelabak ke tembuk ngemanggai renggat keterubah tahun 2022. Ia berjakut munyinya bab pengerami berjadi ke projek Pam Booster Jenggalas Subis Sitak Miri kena hari 2. Dato' Amar Awang Tengah Megak Madah, stesen pam booster tu dekat mutar ke penanggul suntuk air enggau lengkas. Bak program bukai ia nyemetak madah, anang mudah harap ke semaya hari penyakal bak PRN 12. Kuya rakyat ulih medak mayuh bengkah projek ke udah dikemendar ndak dipejalai ke, lalu agih belanja megak ndak cukup sepemanjai sidak megai perintah sepenglama 22 bulan. Entiniti hagih belanja untuk projek pemansangnya datayari Perintah Besai ti dipegai Perintah Pakatan Harapan PH, mayanya tang projek pemansangnya lalu dipelanja Perintah Sarawak Empu. Ia berjaku bunyinya bak pengerami berjadi ke Jematan Kampung Rancah-Rancah ke berungkus lebih RM600,000. Kelimpah harinya Menteri Muda Orang Induk Ruang Bilik Engkau Pemansang Miak ke Mega X Adun Bekenu Datuk Rossi Yunus Madah jematannya dekat mai pemaik ngagai peranak menuanya kelimpah ngemansang ke genturung pendiau dia. Pihak Megak Koya, kelimpah projek ngagak jematan, bisi beberapa bengkah projek udah digagak serta dekat digagak, ianya Sapat Sungai Lumut, Masjid Sinaran Kampung Rancah-Rancah, ngau ngemanah ke jalai sepenyampau 2.3 juta ringgit. Berita di Bukit Saban, alai 4 tabak projek transformation menua pesisir RTP, Dun Bukit Saban ke berungkus RM850,000 disuak ke Upis Kerja Raya JKR Sitak Betung ngagai kontraktor kena hari 3. Projek keterubah ianya projek ngagak jalai putus nanga bangkit sepauh sepenyampau RM300,000 disuak ke ngagai syarikat Rezeki Bumi. Udah nya, projek ngemanahka jalai enggau jematan ngelawa Rumah Panjai Ulu Teru, Debak disuaka ngagai Rentap Bukit Sadok Enterprise sepenyampau RM200,000. Nangkan ke nya, taba projek ngaga jematan gantung di Nanga Teru Baroh, Debak sepenyampau RM200,000 disuaka ngagai syarikat Nur Permata. Lalu projek keempat iya nya ngemesaika jalai akses sapat enggau railing ngelawa Rumah Panjai Babu Kara, Debak sepenyampau RM150,000 disuaka ngagai syarikat Oni. Berita ditatau. Unit Komunikasi Awam Sarawak UKAS bekerejasama enggau Opis Kaunsil Pengintu Pengelantang enggau Lumba Raban Perintah Sarawak, MAKSAK, Pelilih Tatau nyuaka bantu barang pemakai empai lama tu tadi. Chairman Palan Pengintu Pengerai Dalam Komuniti PPDK Sinaran Kaseh Tatau ke mega Chairman Maksak Pelilih Tatau Long Jok madah, program nya diatur dikena ngelempungka tating penusah rayat ke betapi enggau Covid 19. Ku iya, bisi 71 paket barang pemakai udah disuaka ngagai orang tuai enggau raban orang timpang pendiau, OKU, ari Rumah Francis Lagan, Sungai Sap, Palan Orang Tuai Pawe enggau PPDK Sinaran Kasih Tatau. Naka tu dulu Buletin Ukas Iban begulai enggau aku Chris Van Fowler enggau bala kru Buletin. Berita ke selik agi tau dipeda nengah semua laman media Ukas nyengkaum ba portal ukas.sarawak.gov.my. Tentuka kita subscribe Ukas channel di YouTube. Sebedau ngujungka buletin, ditu kami bekunsika penerang bekaul enggau pengawa bepilih besai negeri Sarawak ke 12.